Үтүө күнүн, күндү доҕоттор, дьэ бу бу сайыҥҥы эфирбитигэр таҕыстыбыт. Ол курдук буоллаҕына бу сайыммыт эппиккэ да бүтэрэ кэллэ, бу август уже буолла. Дьон сотору күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн еще өс хоһооно бар, ол киһи биһи күһүнү быһа бу туһах диэнин бултаан кыратахпыттан бултаан кэлбиппит, онон билигин барытыгар көрдөрөр биһи бэйэбит хайдах оҥорор этибит, онно хайдах иитэр этибит диэн. Оттон бу норуокка биллибит туһах диэн бу бул көрүҥэ ынырык туох диэххэ распространенный соҕус биһи эпикалы Бүлүү эҥээр өттүтүгэр наһаа элбэх киһи манныгынан бултуур. Оннуттан кыра оҕо кыра оҕо дьахтартан бары сылдьаллар этэ биһи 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 сааслаахтарбыт онон бары оҕолор буоламмыт баран бары иитэн кэлэн еще бааты сылдьар этибит. Эпикалы туох этэ? Именно бу булт диэн туох именно процесс буолла. Оҕолор кытта бэйэ мунньустан баран бу иитэн кэлэри анаратах диэн күөс өрүн аһыырык ити хаамай туга үчүгэй ити сылдьар этэ биһи оҕолор оҕо умнуллубат түгэн хаалан хаалар бэйэтигэр. Так, дьол курдук көрөбүт. Маннык проволока бу туһах диэн проволока хас биирдии это биһи бу бу маны маны буолла туохтан ылбыт. Ким диэн маҕаһыын этэ? Авто Егер диэн маҕаһыынтан ити туохха бар автовокзалга онтон ылбыппыт. Онон күндү доҕоттор баҕар көрдүү буола онтон тиэгин спокойно. Сыната чэпчэки. Так, көрөбүт бу икки түгэхтээх. Бу биир түгэҕин ылабыт уонна ламы маннык туох оҥоробут. Колечко оҥоробут. Маннык. Оны бу колечкабытын ламы маннык тутан тураараммыт элиэн кэбиһэбит. Үстэ иҥнэрийдэххинэ холобур хөп. Но биһи буоллаҕына бу маннык хаалара биһини үөрэппиттэрэ. Билигин тоҕотун быһаарыаҕым. Маннык инник курдук хааларара. Сорох дьоннор хаалабаттар, оннук бээтинэн оҥорон кэбиһэллэр. Онно бу биир түгэхпитин ыламмыт маннык болот. Уктубут бу маннык бу туһаҕа бэйэтэ бутахан кэлэ иэнэ. Вот. Бу бу сылдьар туга иннэтэ буоллаҕына именно бу куобах төбөтө киирэн баран бу манна тардар бириэмэтигэр бу иһирдьэ киирэр бу моойугар. Онон куобаҕын били күүскэ тардыбат, ол иһин били хоро ардыгар били куһаҕан били эргийэн туһахтар быһан кэбиһээччи күүскэ бааттардаах улахан куобах түбэстэҕинэ оннук тардыбат түгэнэ биһи маннык гынан бу оҥорор идэлэммиппит. Биһини маны үөрэппиттэр, ол иһин биһи туохпутугар хаһан хаалбыт өлбүтүөр. Аны маннык кээмэйэ диэн. Кээмэйин биһи бу оҕордохпуттан маннык ыларга үөрэппиттэр бу төбө иэнинэн бу холобур буоллубут, тартыбыт уонна бу төбө иэнэ кэллэ дии бу уругуна. Уонна бу тугуна ити иэнинэн ылыллар кээмэйэ. Онтон буола сиртэн турааһына бу сылдьар. Бу улахан тарбаххыттан бу аллараа өттө тиийгэ буолуохтаах бу бу сиргэ малы уонна бу маннык курдук бу маннык курдук буолар сиртэ вот вот ити курдук онтон билигин хайдах иитэбит диэн холобур буоллаҕына ойуурга элбэхтэ сылдьар киһи онно тугу көрбүт буолуохтаах куобах суолун ороҕо диэн ааттанар куобах ороҕо буола кыһын үчүгэйдик көстөр холобур бу хаардаахха элбэх суола суола ыраас биллэр онтон бу хайыҥҥы бириэмэҕэ эмиэ ыарахан холобур бу Биһиги буоллаҕына урут били кыһыҥҥы суолларбытын сирдээммит сирдэммит иитээччибит, онтон буоллаҕына холобур бу билбэт сиргэ тиийэн бу ылаҥын туһур иитэр мээнэ миэтон сатамчыта суох эн буоллаҕына бу сири дойдуну билиэхтээххин, бу куобах ороҕо диэҥҥин эмиэ билиэхтээххин. Билэр киһи билэр диэбит курдук, онон буоллаҕына дьиҥинэн улахан туга суоҕа. Киһи тэһин булан булан сылдьааччы, булан булааччы. Ол курдук буоллаҕына маннык куобах ороҕо бу туохтарга ойуур иһинэн көрдөххүнэ маннык бу талахтаах иһин кэбиһэ обычно иитээччи талахтаах көрдөххүнэ Маннык талахтар буолан маннык охтубут буолааччылар. Маннык көрдөрүөм эрэ батына. Холо бу маннык көрөхөр бу бу талах эбит Маннык Ону ула кини хуманнык охтоһатаннар, маннык охтубат хуманнык курдук арка курдук буолан хаалбыт буолааччылар. Ону манан суола иһинигээс баа буолан хаалааччы. Буолааччы ол биһи уже кыратахпыттан билэбит ол куобах ороҕо диэн. Уонна этин хардыытын курдук биһиги буоллаҕына ол кыһыҥҥы суолбутунан сирдэтэми бу куобах баар сирдэрин билэммит онно диэн иитээччибит. Аата хаамай боростуойдук иитээһин диэн маннык холобур. Бу орох куобах суола аһар ороҕо уонна атытыгар мас баар буола ол маска маннык тураҥҥын иитэҕин. Бастаан тураҥҥын хаама оттон биһитини бу дуга диэн бу куобах ороҕун суолун тэпсэр олох сатамдьыта хоох либо эн бу өттүттэн туран иитиэхтээхин либо муһу маннык туран иитиэхтээхин. Холобур эн куобах суолун тэбистэххинэ куобах ол суолунан барбат диэн баар. Бу иитэрбитигэр бу туттубут суолун уонна бу маннык же манны тураммыт баайан кэбиһэбит да. Аамай боростуойун көрдүгүн бастаан. Бу боростуойдук баайдыбыт. Маннык. Бу туохпут туга бу сылдьар. Кээмэйбит, маарын кээмэйбит ылбыппыт. О, бу маннык курдук холобур тугу ороҕун тугун хаалан хаалар дии. Ону бастатан туран бу маннык турдахпытына Холобур, туох диэххэ эбэ? Куобах бу өттүттэн барбатын курдук. Биһи лабаалары ыламмыт хаарга уонна туохха маннык анньыталаан кэбиһээччибит. Маннык туох эпикылы маннык баррикада курдук оҥорон маннык туохтары лабаалары тоһутаммыт хуманык барытын уурталаан кэбиһээччи тоҕо бу бу өттүтүнэн эрэ киирэрин курдук ити иитээччибит. Куобах суола сытар сытарын көрөҕүт батарея ону аттытынан мас суох буоллаҕына бу именно ол суолга иитиэхтэн баҕар буоллаххытына бу маннык ииппэххит эрэ. Ата иһин уһун соҕус мас маннык обычно биһи бу пояс ылааччыбыт бу маны бу туохпуту маны бу кээмэйинэн атахпыт уһун ол маска баайан бараммыт хаарга анньан кэбиһэҕин. Холобур ол эмиэ үчүгэй холобур төһө да күүстэ куобах күүскэ тартаҕына ол маскын илдьэ баран ханна эрэ иһин биир иҥнэр мас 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 икки ардытыгар ити туох улахан тайахха туһу иитэллэр эмиэ оннук иитэллэр ол улахан улахан бэрэбинэҕэ диэххэ сөп. Вот уонна маннык эмиэ биир ньыма баар ол ньыма буоллаҕына сүрдээх диэн үлэлээх уонна оттон туох элбэх туһах иитиллэр биир сиргэ холобур дии. Маннык забор оҥороҕун тугунан ойуур кытыытынан бу маннык мастарынан да маннык мастары охторо-охторо биһи маннык забор курдук оҥорон баран иһэр этибит уһун туус суолу куобах били куобахтаах сиргэ онно биир сиргэ маннык аан арка аан курдук оҥороҕун онно туһу иитэҕин дальше барабыт оннук дальше баран иһэр этибит маннык оҥоро-оҥоро оннук дальше эмиэ иитэн иһэр этибит ол курдук буола биһиэхэ маннык улахан забор уонна маннык хаста ааннаах ол ааныга барытыгар маннык туһах иитиллэр этэ оннук иитэмин оттон биһиэн балачча тутааччыбыт диэххэ сөп. Бу кэлин улаатан баран, это уже студенныы кэлэн бараммыт манна куоракка таххан иитэр этэ эмиэ көҕүллэммэт тоҕо диэхэ бу чугас эргин барыта ыттар ыттар элбэх баһа дьалла дьон ыта сылдьар дьаарбайар бу кура онно били холобур эмиэ тэһэрэхтээх онон то бу туһахтыы буоллахытына бу куорат таһыттан таххан дэриэбинэҕэ тиийдэххитинэ бу аҕаҕытын эһээтин кытта сылдьан маннык иитиэххитин сөп. Ол курдук буолан биһи эһиэхэ кыракый анонс кэпсиибит, тойохына кэтэһэргэ курдук, интэриэһиргииргэ курдук диэхпин баҕарабыт. Бу буоллаҕына бары билэргэ курдук, это бары билэргэ курдук диэн аҕыйах киһи билэр. Бу буоллаҕына трилобит диэн үөн, бу буоллаҕына динозаврдар иннилэринэ юрский период иннинэ олоро сылдьыбыт харамайдар. Бу буоллаҕына бу таас уруккута буолан болуота буолан били Ону өлөн баран маннык таастыйан хаалбыт туохтарын биһи булабыт, көрдүүбүт. Ону аныгыскы сырыыбытыгар биһини кытта бассыахтара уонна оҕолор бассыахтара уонна манныктары көрдүү барыахтара. Онон күндү доҕоттор, кэтээн көрүҥ, хайдах көрдүүллэрин, ону бэйэлэрэ хоно сатаннар, ону биһи бэйэбит турбаазабытыгар хоно сатаннар барытын көрдүөхтэрэ, кэпсиэхтэрэ. Кэтэһиҥ. Дьэ ол курдук аныгыскыга бу биһи барабытын кэтиир Ньыма баар, аты барыны билэҕит, ол аата колокольчигы баттыгыт, колокольчигы баттаатаххытына эһиэхэ уведомление кэлэр, хаҥа видео таҕыста диэн уонна буоллаҕынаттан лайкта туруоруҥ, комментарийда, комментируйдааҥ, ыйыталаһыҥ боппуруоста биһи боппуруоска хоруйдуохпут, хороххута үчүгэй туохтарга эппиэттиэхпит, маннык видео туох оҥоруохпут уонна барытын көстөн иһиэхэ доҕоттор.